He tupua i para i te huarahi, he tautuhituhi i mihia e te marea, he ihumania, he tohunga, he kaiārahi i te motu i roto i ngā kaupapa huhua i raro i te Tiriti o Waitangi. Kei te tangi hotuhotu ngā tōpito katoa o te motu ki a Tākuta Ranginui Joseph Isaac Walker i hinga i te rā nei, arā, i mua i tana huritau 84 āpōpō. Kei a Peata Melbourne te pūrongo mō tēnei taniwhā o tātou i whakakorikori i ngā whakaaro o te hārakerake. He has borne all these changes wrought by the European with forbearance. E hia kē ngā kitenga o tauiwi i a au i runga i te pouaka whakaata, ngā rongona i runga i te reo irirangi, ana ka, ka tumeke rātou, nō te mea kai te whakaatu au i ngā pukuriri a te ao Māori ki a rātou. Ana, kai te pōhēhē rātou ko au kē te mea e pukuriri ana, ana, ka tapaina ahau he radical. Kāo, ko au te kai, te karere, kawe atu i te kōrero ki a rātou, e, whakatikatikitia ō koutou mahi hē. Kāre he paku pōhēhē kai hea Ranginui Walker e tau ana i runga i nā take o te wā, pēnei i a Michael Laws. Seeing that he's an intellectual wanker, perhaps the town would have more meaning if you called it Wankanui. It would. It'd have more meaning than Wanganui, which is meaningless. Tae noa atu ki nā take takahi tikanga Māori, pēnei i te kanohi o tētahi ariki i runga i te tāora rīhi. Now that is a cultural insult of the grossest kind and I think the Pākehā equivalent of that would be to place the picture of Her Majesty on toilet paper. I eke ki taumata kē e tēnei kaiārahi nō Te Whakatōhea me Lebanon. Nāna tētahi reanga i whakaawetia ki te ata whakamātau i ngā kōrero o nehe nō Aotearoa nei mā te tirohanga Māori e wero nei i te tū a te Pākehā. Democracy is fine if you live in a homogeneous society and you're all British and you're all Pākehā, but we don't live like that nowadays. There are indigenous people as part of the equation, and they've always been the outvoted minority in the so-called democratic system. And we're only just beginning to address that situation under MMP, where we now have more Māori in Parliament. I ngā tau 90 i puta tana pukapuka Ka whawhai tonu mātou, i eke angitu hoki wana tuhinga, i whakahua mai i ngā kōrero pono me te noho manawarau a ētahi. I te tau 96 i eke ia ki te tūranga tumuaki matua o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. I tuhi pukapuka mō ngā kōrero o Tā Apirana Ngata i a ia e ora tonu ana. I whiwhi hoki ia i ētahi kōrero amuamu mai tā Robert Muldoon mō āna akoranga i te whare wānanga. Heoi, ko wana mahi tērā e hanga nei i te āhua o te ao tōrangapū. A Māori and Pākehā mutually define each other, we go together you know, in the international scene, I don't think we can be separated as a people. Ko wana whakaaro pūtake o te ao Māori tērā ka whakanuitia, ka whakamaumaharatia. Ka kōrerohia mō ngā tau e heke mai nei. Peata Melbourne, Te Karere.